السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دراغي برايتي إسوستري كاك مزنان توت كتوس ليدويد بحديثا أصلانيك الله صلى الله عليه وسلم وتوجه يوتا جيزن نينيت بوتشو ستانوت فسيو نمنوغا لوتشي نمنوغا كرسيوهي и сам он тоже меняется, и дела тоже у него меняются в лучшую сторону. В общем, все. И сегодня в данном ролике я покажу вам наглядный пример и приведу вам один хадис посланника Аллаха достоверный. Как сказал посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, в достоверном хадисе, «Зайну аль-Куран би асуатикум». Украшайте Куран своими голосами. Этот хадис достоверный, этот хадис передали Раву, Абу Дауд, Ибн Маджа, также Ахмад, также Ан-Насаи. И я прочитаю обычным голосом, и после чтения я прочитаю с голосом, то есть такой голос, как сказал посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям. И сам почувствуйте разницу в словах وصلانك الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Теперь добавлю голос, как сказал посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, достоверный хадис. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.